námi fór mjög vel af stað. Maður sá strax að það var góður hópur þarna. Ólíku fólki úr alls konar áttum. Og það var svona einn af kostunum við þetta. Maður fann það svona strax að þú varst að sækja svolítið í þekkingabankan hjá þeim sem voru með þér í náminu. Og þú græddir ekkert minna á þeim heldur en þeim sem voru að kenna þér. Annað sem að ég kann líka mjög vel að meta eftir að fara í gegnum þetta að maður hefur náð sér í svona víðtækt eða stórt tengslanet, ekki bara með samnemendum sínum, heldur líka þeim sem voru að kenna það. Og allt þetta fólk sem að þú ert óhræddur við að hafa samband við ef það eitthvað sem að þið vantar eða vanaðir eitthvað upplýsingar eitthvað. Frá mínum bæðinu séð þá gefur þetta manni svona bara aukna og víðtækari sín á hlutina og það alltaf gott að hafa það og bæta því við. Þannig að hvað það var þá mæli ég klárlega með þessu.